Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 19 di mei, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Rey Derks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, den cuadro di e bishita oficial di Gobierno di Aruba na Hulanda, Prome Minister Mike Eman hunto cu otro miembronan di e delegacion a bishita Staatsarchief Amsterdam, como tambe Sociaal Economische Raad Hulanda y a reuni cu Comision Fiho pa Relacionnan den Reino di Eerste Kamer. Tambe Minister di Sector Primario, Geoffrey Wever, a presenta oficialmente e carnet nobo DLVV DAA. Iniciativa tin como meta pa simplifica y agilisa e proceso di importacion di productonan necesario pa productor comercial den sector primario. Ademas, organisadornan di Carubbian Festival hunto cu Minister Wendrick Cecilia a anuncia oficialmente e siguiente edicion di e festival popular. Y den internacional, autoridadnan na Spaña a confirma cu 14 persona ta den aislamiento despues cu nan tabata a bordo di un boto caminda a surgi un brote di hantavirus. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Prome Minister Mike Eman a continua cu su bishita di trabou na Hulanda, caminda e mandatario a bishita diferente instancianan manera Staatsarchief Amsterdam, como tambe e Sociaal Economische Raad Hulanda. Ademas, Prome Minister hunto cu Minister Gerlien Croes y Minister Plenipotenciario, señora Mildred Schwengle, a tene un reunion importante cu Comision Fiho pa Relacionnan di Reino den Eerste Kamer. Nos colega Andrew Vrolijk ta na Den Haag cu tur e informenan. Bon nochi koleganan, bon nochi televidente. Awe nos ta kontinuá ku nos kobertura aki mes for di Den Haag, Hulanda. Awe mainta nos ta sali huntu ku Prome Minister rumbo pa Amsterdam, kaminda a tene un reunion huntu ku Stadsarchief Amsterdam. Esaki tabata un enkuentro ku ta enfoká riba interkambio di konosimentu, konservashon di patrimonio i fortalesé koperashon internashonal den área di archivo i historia. Prome Minister Eman ta elaborá riba e importansia pa tin dicho koperashon ku Staatsarchief. Den e kuadro ei tambe nos ta buskando un ekspanshon di koperashon ku institutonan ku tin e mesun tarea di archivá dokumentonan históriko i Staatsarchief Amsterdam ta un partner potenshal pa Aruba pa traha huntu ku nos Archivo Nashonal i tur e otro partnersnan ku nos tin pasobra manera ta konosí e kolekshon Aruba punt aw tin un kantidat di otro partnernan manera Biblioteka Nashonal tambe Monumentenfonds tur e instansianan aki a kolaborá pa nos por dokumentá e historia di Aruba i hasiel di un forma hopi aksesibel ku esnan ku ta hasi estudionan, esnan ku ta hasi investigashonnan ariba e historia di Aruba, historia tambe ku ta bai poko mas leu ku nos propio teritorio, tin un akseso hopi speshal na dokumentonan. E televidente durante enkuentro aki tabata presente tambe Michael Lampe ku ta embahador kultural di Aruba, komo tambe direktor di Monumentenfonds Aruba Anne Witsenburg. Direktor di Staatsarchief Amsterdam Bert de Vries a splika durante e reunion kon nan organisashon a bini ta hasi diferente trabou pa asina preservá historia pa futuro. I awe nos ta kinan na Amsterdam, na unda ku nos a kaba di tin un reunion, interkambio. Esnan envolví akinan ku a risibí e delegashon, Minister di Kultura, Prome Minister, tambe delegashon for di Aruba pues, na unda ku interesante pa ku e relashonnan di archivo, nos a interkambiá ideanan tambe kon Aruba ta bayendo, kon Aruba ta atendiendo ku kolekshonnan, ku archivo, kiko ta aspirashonnan ku nos tin komo isla. Nou, erg inspirerend. Prachtige plannen die ze in Aruba aan het maken zijn. En we willen als Stadsarchief Amsterdam daar zeker een, een rol in spelen in termen van samenwerking. Op het gebied van alle digitale ontwikkelingen, de ervaringen die wij hebben gehad. Toen wij hier zelf in een monumentaal pand kwamen. Dus echt leuk om elkaar te leren kennen en te kijken wat elkaars perspectieven zijn. Un paso hopi importante den e proyecto di desaroya un kennis- en erfgoedcentrum pa Aruba, hunto cu nos Archivo Nacional, Land Aruba y Stichting Monumentenfonds ta trahando riba un proyecto masha masha grandi mes, cu ya nos ta bay duna mas detaye den futuro, pero nos ta den pleno preparacion di e proyecto aki. Anto e Stadsarchief Amsterdam ta un bunita ehempel con un archivo por wordo ubica den un monumento. Con Stadsarchief di Amsterdam tambe por sostene nos den e proceso di yuda nos tin acceso na nos archivonan, con nan atende cu movecion di archivonan. Ke men siguramente importante pa Aruba, mirando cu nos den temporadanan tambe cu nos ta hopi importante con nos ta atende cu nos identidad, cu nos herencia, y aki ta un prueba y un otro forma atrobe con nos ta reenforsa nos relacionnan cultural. Verder gaan uitwerken wat we precies kunnen betekenen. We hebben natuurlijk heel veel kennis over wonen in een monumentaal pand. Dus die kennis die kunnen wij delen met de bouwplannen die er in Aruba worden gemaakt. En op het gebied van digitaliseren van de collectie kunnen we ook erg goed helpen. En exposities. E gobierno di Aruba ta continua fortalece e cooperacion di Conseho Socio-Economico di Reino Hulandes. Durante un reunion aki na Den Haag, Hulanda, Prome Minister Mr. Mike Eman a reuni cu profesor Dr. Kim Putters pa papia tocante desaroyo economico y social cu Aruba y Hulanda ta enfrenta, como tambe e importancia di fortalece cooperacion entre e diferente Conseho Social Economico di Reino. Durante e reunion, profesor Dr. Kim Putter a enfatisa cu SER, esta e Sociaal Economische Raad Hulanda, ta mantene un relacion di hopi aña y un cooperacion estrecho cu SER Aruba, SER Corsou, SER Sint Maarten. Nos a elabora un parti cu ta un tema cu ta bay hunga un rol basta grandi den e dianan cu ta bin ora nos yega bek Aruba. Ta spera cu e ora ey nos ta inicia cu dialogo social y un temanan cu tin pa dialogo social ta e aumento di minimumloon y na december nos a haya un rapport di SER riba aumento di minimumloon. Nos a puntra nan kico nan ta pensa, si nos por yega na un aumento di minimumloon mara na e bestaansminimum. Kijk, de sociale dialoog, zo noemen wij dat ook, de dialoog tussen werkgevers, vakbonden en de overheid. Nou, die dialoog, die kunnen we ook tussen de landen hebben. Want u doet dat op Aruba ook met de SER, wij doen dat in Nederland. Maar de werkgevers, de vakbonden en de overheden kunnen dat ook in samenwerking doen. En dat willen we heel graag versterken. Na e momentonan aki, e bestaansminimum ta alrededor di 2.600 y pico florin y e minimumloon ta 500 florin bou di dje y esey ta haci cu un persona cu tin unicamente un minimumloon tur luna na Aruba tin un deficit di 500 florin cu ta causa hopi reto pa un persona asina y su famia y nos kier cu nos kier mara e minimumloon na e bestaansminimum. Nos a comprende cu bo por esaki den un bes, pasobra e ora ey por ta bo ta trece e comercio tambe den cierto retonan cu por ta cu nan no por surpasa. Om een voorbeeld te geven, wij hebben in Nederland hebben wij ook de situatie dat er een vrij grote groep op minimumloon leeft en soms ook net daaronder zit. Mensen die meerdere baantjes hebben, die moeite hebben om alle touwtjes aan elkaar te knopen. En we weten dat dat op Aruba ook is en ook op Curaçao bijvoorbeeld zo is. Nou, we kunnen dus met elkaar ook de best practices uitwisselen van hoe kun je er nou voor zorgen dat het ook voor die groep die wat kwetsbaar is en in problemen zit, het leven toch beter wordt. En dat willen wij heel graag, om dat goed met elkaar uit te wisselen. Y nos a puntra SER kico nan ta pensa si nos haci den 3 aña. Y SER a duna un conseho, mi tin cu bisa positivo riba esey, no mas cu nan a bisa bo tin cu wak si cu negoshi por ta un poco mas chikito, por tin dificil y awor ey den dialogo social loke nos kier logra ta pa nos por tende kico nos por haci pa e negoshi mas chikito pa compensa nan pa e aumento aki, pasobra e aumento aki ta necesario si. Prome Minister Mike Eman hunto cu Minister Gerlin Croes, cu tambe a uni na delegacion di Aruba aki na Hulanda awe, conhuntamente cu Minister Plenipotenciario Mildred Schwengle, a reuni cu e Comision Fiho pa Relacion di Reino di Eerste Kamer. Na salida di e reunion, presidente di e comision fiho en cuestion a hiba palabra y elabora riba con e reunion aki mes a bay. Dat het zeer openhartig was, dat het zeer informatief was en dat we de belangrijke thema's die onze landen met elkaar verbindt, hebben besproken. Dus we gingen spreken over de geschillenregeling, over de Koninkrijksconferentie die er aankomt, over het verschil tussen welvaart en welzijn. Dus ook het percentage mensen wat onder die armoedegrens leeft en waar je in Aruba meer perspectief wil hebben, wat niet alleen op Aruba een uitdaging is, maar in het hele Caribisch gebied als het gaat om ons koninkrijk. En zo hebben we verschillende onderwerpen met elkaar in een open sfeer besproken, waarbij misschien de kern was van: laten we nu ook naar onze bevolkingen duidelijk maken wat de winst is van het koninkrijk. Dat heeft Aruba ervaren in die geopolitieke spanning rondom Venezuela. Toen was er ook de zichtbare winst van de paraplu van het koninkrijk. En wij moeten ook in Nederland uitdragen dat we veel baat kunnen hebben bij de kennis en de ervaring die in het westelijk gebied bestaat, dus het Caribische deel van ons koninkrijk. Dat moeten we als een waarde zien. Nos ta sumamente contento cu nos a haya oportunidad un sala yen di miembronan di Eerste Kamer cu specificamente ta den e comision pa locual ta trata relacion den Reino hunto cu Minister Gerlin Croes relaciona tambe cu asuntonan di Reino cu ta importante su presencia aki hunto cu Gevolmachtigde Minister y nos conseheronan. Nos a tene un reunion hopi habri caminda cu nos a duna un splicacion di e maneho y vision di gobierno, caminda cu nos ta bisa cu nos ta hopi contento cu e desaroyo cu Aruba a logra desde Staatsaparte, cu nos tin un economia cu ta crece, nos tin un industria turistico sumamente fuerte, nos tin entradanan tanto ariba GDP como per capita cu ta destaca den region. Nos tin un fondo di AZV fuerte, nos tin un fondo di AOV cu ta fuerte, nos tin un presupuesto cu un balansa sigur sigur. Sin embargo, nos tin cu bisa tambe, y esey ta e meta y mision di gobierno aki, cu nos a keda preocupa durante e ultimo añanan di mira un empobrecimento di nos comunidad. Y televidente, pa finalisa nos cobertura awe aki for di Den Haag, Hulanda, awe tardi tambe Minister President conhuntamente cu delegacion a bishita Minister di Enseñansa, Cultura y Ciencia, señora Rien Letschert. Durante nos cobertura di Telenoticia djaranson, nos lo tin informacion en cuanto di e reunion aki mas cu claro. Hunto cu mi camarografo Edric Young, ami ta Andrew Vrolijk, pa Telearuba. Back pa studio. Danki, Andrew. Awe a tuma lugar un conferencia di prensa di Minister di Sector Primario na unda a introduci un maneho nobo y esaki ta encera e introduccion di e carnet di DLVV DAAA como y esaki tin como meta pa facilita e proceso di importacion di productonan necesario pa e productornan comercial den e sector primario. Minister Geoffrey Wever ta splica mas riba e maneho nobo aki, como tambe e proceso di aplicacion pa e carnet di DLVV y DAA. Awe nos a yama un conferencia di prensa pa nos anuncia un maneho nobo cu nos a introduci desde awe pa facilita e productornan comercial den sector primario. Dus tur esunnan cu ta den agricultura, den pesca, tur esakinan tambe por aplica pa e maneho nobo. Ta na momento aki, ban pone prome cu maneho ta asina cu cada productor comercial pa ora nan haci un importacion, dus un carga internacional yega, mester bay Santa Rosa, mester pidi un carta, cu e carta ey bo ta bay ora douane y bo ta cuminsa cu e proceso di importacion. Y pa cada, si un productor comercial tin diferente carga pa luna of pa aña, ta cada biaha tin cu ripiti e mesun procedura. Y ora nos nos kier haci e sector primario un sector mas eficiente y elimina loke ta yama red tape tambe y burocracia den e sector aki, pa asina stimula nos productornan local y sector primario. Y pa e motibo ey nos a pensa cu ta mas eficiente pa bin cu un carnet, duna cada productor comercial den sector primario un carnet di identificacion cu Santa Rosa ta otorga y cu e carnet ey e importador, dus e productor comercial den sector primario, ta bay douane y ta haci su proceso di importacion. Dus awor no ta necesario mas pa cada carga, pa cada importacion, bay back Santa Rosa, pasa door di un proceso di, ban pone, di validacion y despues bay douane, sino cu nos ta centralisa esaki den un procedura di un carnet, cu pa un aña awor bo ta, bo ta. Bo ta haya un karnèt ku ta identifiká bo, ya, e empresa ku bo ta representá, bo ta wòrdu identifiká i ku esei e ora duana ta akseptá e karnèt ei pa por hasi e proseso di di inklaring òf di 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 pa nan por klar in nan produktonan. I naturalmente ta dependé si si e produktonan ta destiná pa e e organisashon den sektor primario, no? E no por ta asina ku e produktor den sektor primario, por ehèmpel, ta ta importá un motorcycle òf algu asina, e mester ta algu ku ta dirigí pa e e organisashon den sektor primario. Asina nos ta purba di stimulá esnan aktivo den sektor primario. Nos ta kere firmemente ku Aruba mester produsí mas produktonan lokal, tantu den agrikultura, tambe komo den peska, kria di webo, produkshon di webo, i anos komo gobièrnu ta ei pa fasilitá esei i yuda esnan aktivo den e sektor ei. Nos sa ku diferente di e produktornan lokal tin retonan serio i nos ta purba di adresá kada un di nan i esaki ta un di e, ban pone, e petishonnan ku a bin tambe di diferente produktornan den e sektor primario. Ku tau ta splika nos ku esaki ta un proseso ku kada bia ta tuma tempu i nan lo deseá tin algu mas efisiente. I ora nos a disidí di sentralisá e proseso i mi kier gradisí di awor e direktora di Santa Rosa, señora Nathalie Maduro, ku ta ku nos alma inta, ku a traha hopi duru ku nos pa por a yega na e maneho aki i tambe direktor di duana, señor Ricky Cruz, ku tambe a traha huntu ku nos duru pa nos por a logra esaki. Asina bo ta wak ora departamentonan ta traha huntu, bo ta logra mihó ophetivonan, outcome, pa pa nos, den e kaso aki nos produktornan den sektor primario. Dus mi kier gradisí nan. I ora nos bolbe, frakshon di mep ta ekspresá nan preokupashon tokante lei di Hoffa despues di reunion ku premier hulandes Rob Jetten. Tambe taksistanan ta reportá retraso i difikultat den tráfiko pa motibu di diferente aktividat deportibo den área di hotèl. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.aw. Paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp. Regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bel. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. Want sleek that shines like a diamond? New Garnier Fructis Diamond Sleek with vegan keratin, semi-permanent technology, polishes frizz for instant diamond-like shine. Up to 100 hours of frizz-free sleek that shines like a diamond. New Fructis Diamond Sleek by Garnier. Maybelline New York. New Lash Sensational Body Mascara. Sensational full body lashes with buildable volume and lift and breakthrough body curve brush. See? New Lash Sensational Body Mascara. Maybe it's Maybelline. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Ayera. Ayera den oranan di atardi a tuma lugar un conferencia di prensa unda organisadornan di Carubbian, pero tambe Minister di Turismo, Transporte y Labor Wendrick Cecilia a anuncia oficialmente e siguiente fecha di evento tan spera pa hopi hende, pero e biaha aki lo ta tumando lugar den Carnaval Village. Durante entrevista cu Minister Wendrick Cecilia ta elabora mas riba e detayenan di e festival y kico tur lo tin den e siguiente edicion di Carubbian Festival. No, sigur, un bia mas nos a anuncia aña pasa cu nos lo trece Carubbian bek. Esaki ta ta un promesa y e ta ta un promesa cumpli. Nos a logra realisa como parti vital di nos maneho pa trece Carubbian bek y nos a haci e compromiso tambe pa garantisa continuidad di e bunita festival aki di Carubbian. Pasobra Carubbian tin hopi elementonan importante pa nos propio hendenan. E ta trece hende hunto, e ta crea union, pero tambe tin un spin-off economico pa tur cu ta participa. Mas di 30, 35 vendors ta participa den un edicion di Carubbian. Microempresarionan cu ta haya un oportunidad pa nan ofrece sea nan talento, pero tambe nan productonan na huesped y local, turistanan y localnan cu ta bishita nos festivalnan di Carubbian. Y un bia mas dia 28 nos ta bay tin e bunita festival aki un bes mas e lo bay wordo celebra akinan na San Nicolas pero cu un cas nobo. Nos a escoge strategicamente pa Carnaval Village ta anfitrion di Carubbian e biaha aki. Nos tin un artista internacional tambe cu huntamente cu nos bandanan local, cu nos artistanan local lo bay brinda un espectaculo na nos localnan pero mas importante tambe Nos bishitantenan ku ta bin eksperensiá un momento úniko, un momento outéntiko. Nos ta bai tin Mikal Teja, tambe e Soca Powerhouse di Trinidad ku lo ta akompañando nos kinan na Aruba. I e biaha aki nos ker bai hasi e edishon di Carubbian aki unu espektakular, unu úniko manera ku e ta. I pa nos ta importante sigui sostené Carubbian, pasobra Carubbian ta un ekspreshon di nos kultura, di nos herensia, di e identidat di ken nos ta i vooral ta expresa tur e elementonan bunita cu ta haci San Nicolas unico y nos lo bay garantisa tambe cu den un proceso di dialogo cu diferente stakeholdersnan, partnersnan vital y relevante pa yega na un cooperacion y un strategia pa nos por garantisa continuidad di Carubbian Festival. Den momentonan aki Carubbian ta bai conoce un schedule y e schedule aki ta ta tur e ultimo djahuebsnan di cada luna, esaki lo bai wordo celebra te cu november. Kemey nos tin un schedule ya caba determina p'e resto di aña aki y pa nos ta sumamente contento y nos kier a invita nos localnan pa y tambe nos bishitantenan, nos turistanan pa dia 28 di mei bin celebra cu nos Carubbian, cu nos artista internacional, cu nos bandanan local akinan den Carubbian su cas nobo cu ta Carnaval Village. E den ultimo dia a tuma luga diferente actividad deportivo den e area di hotel y den un entrevista cu taxista Ronnie Geerman el a indica cu actividadnan aki ta afecta e taxistanan di nan trabou diario den transporta turistanan na nan destinacion. Durante e entrevista señor Geerman a splica cu e ceramento di caminda of cualkier desviacion ta crea retraso den trafico. Mi ta komprendé nos ke biba di aktividat, ma nos ta mene 30 aña pasá, babu. 30 pasa aña pasá highway ta ta bute na Eagle Beach, no ta tin problema. Ma e probeshon di Rubra krese. Tin mas negosio bini. Bo no por bute. Kiko a pasa e ultimo kinanan? Ah? Bo tin, bo ta blokeando tres restaurant pa bai e kaminda nei. Ah? E restaurant ta yama nos, grita nos, ku e turistanan ta rabiá, turistanan a reklamá ku no ta bin Aruba mas. Pasobra nos no por yega, mi tin comité yega mi tin parada di trafico. Ah, na mi banda mi tin ol kunuku house tambe ta reclama, ma bosa no a yega ainda. Ma e trafico ta para kibra na kinan. Ah, bo ta puntra activity nan. Bo no por buti nan mas. Bo ta invita Shon pa bini aki bo ta keda. Djes hende ta bin wak Shon. Ta casi mitad Aruba ta bini. Ta ta mene carnaval. Tur dos banda bo no bo keda pega. Kon bo ta she? Semper ta bole bisa, bo no por duna activities mas aki banda nan, bo ta causa nan problema. Ah, ta bay tin un marathon atrobe dilanti hotel akinan. Bo lubida tin otro negoshonan? No por, toch? Tin otro servicio na hotel. Kon bo ta haci? Awor aki mes bo wak un turista para mi bisa mi une bo para pa bay Palm Beach. Tin caminda pa para aki banda pa bay Palm Beach? Si si nos mes na Aruba ke bay beach ta para uno pa debe parkeer. Si bo bay Eagle uno pa debe para pasobra awor aki dor di e lugar ku nan a buta pa camina antes di bo por a para bo e man di drive nan no mas. Ke mester a elimina unda tur hende ta bay beach. Ah tur e hendenan ku ta bin kore stage, tur e hendenan ku ta bin biba akinan pa un par di tempo, tur e universitynan ku nos ta kontento tur ta buska auto. Airbnb nan. Tur e Airbnb, tur e condos nan unda bo ta bay buta tur e hendenan aki sho. Nos ta krese di turismo. Pa buta una pa parker. Tur e negoshonan ku a habri ki bandanan. Uno tin parkeer pa e tradonan. Wak awor aki na eskina aki nana tur anochi. Awor aki na eskina nana e restaurant a habri un entrada. Hende ta kana mira hende ta kana bo ta kana riba un plaza di repente bo ta riba kaya. A bo ta hende ta saka potret. Wanta tur e trafiko. Kon bo ta bai? Na Janis tin kaminda bai hende pa subi hende. Kon nos ta kuminsá? Awor na e banda dje na Villa e Villa Parke Village nana nan ta kobra. E gai ta tuma su tempo trafiko ta pega. Antayera dos cual e mi sa kico a pasa den entrada di Hyatt, trafico a pega pasobra ta tin tres cuatro auto di mesun momento keda drenta, stroba tur e trafico. Un accidente so ta kiriba tur e trafico, uno por ta buta tur hende shon. Nos ta keda belt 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 Aruba lubida no tin parkeerplaats ni suficiente pa hende bin. Tur hende ke tin activity, ma no por mas, bo no por buta activity caminda tin restaurantnan cu hotel. Ken ta kuminsá disidí ora bo ta bai duna vergunning ki konsekuensia ta? Bo ta pensa e promé biaha ku nan a buta e maraton aki nan hende a pèrdè nan avion pasobra nan a sera e kaminda ma bisa e polis no! E di ku e kaminda bo no por pasa. Ken ta bai paga e hende su pasashi? Awor ki tropi tur aña? Pakiko tur e señor, tur e manager di hotel, bo a lubidá ku tin otro hotel banda di bo otro negoshi? Ku tin otro turista, ku tin otro kos? Bo ke bin bisa mi no tin otro kaminda na Aruba pa buta un maraton? Tur hende ke bute dilanti hotelnan maraton. Ora mi ta wak hende ta kore ato auto ta pasa, bo ta fout bezig shon. Pasobra ora bo ta koriendo bo longanan ta habri. Bo ta chupa mas tantu e veneno, bo ta haciendo bo kurpa mas daño ku bo ta kere bo ta haci sano. Mas di grato Museo Arkeológiko Nashonal Aruba a selebrá Dia Internashonal di Museo ku diferente aktividat i charla pa komunidat. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Maybelline New York. Looking for the secret to glowy looking skin? New Lifter Plump and Glow Foundation. 90% skin caring base. Plumps and brightens skin. New Lifter Plump and Glow Foundation. Maybelline New York. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Hello, mi nomber ta Alicia Boekhout y mi kier invita bo na mi podcast Mente Consciente. E podcast aki ta uno dedica pa e bienestar di nos comunidad, papiando riba un topico cu hopi biaha nos ta sconde, pero un topico cu ta afecta nos tur. Keda pendiente pa Mente Consciente. Extensionist Mascara by L'Oreal Paris. Lashes so extended, they look up to 5 millimeters closer to brows. A sculpting comb with magnetic black pigments. Giving extended length, volume, and curl. Extensionist by L'Oreal Paris. You're worth it. Ayera tabata Dia Internacional di Museo y Margarita Wever di Museo Arqueologico Nacional Aruba a informa cu nan a celebra Dia di Museo cu un evento yen di actividad y charla. Como tambe el a agrega di sinti satisfecho di con e evento aki a bay. Margarita Wever ta elabora. Awe nos ta celebrando Dia di Museo na Museo Arqueologico Nacional Aruba. Nos a habri nueber di mainta, mescos cu tur dia djaluna pa djabièrnè, pero awe nos ta keda habri te nueber di anochi y nos tin algun actividadnan extra pa e publico. Nos tin e dos lecturanan di doctorandus arqueologo Raimundo Dijkhoff cu ta hayando cu a haya hopi acogida. Tambe e arkeólogo Harald Kelly a hasi un lunch archaeological guide awe merdia entre diesdos or cu un or. Esnan ku a partisipá a tambe haña un dushi sopi krioyo ku un pan batí i a haña e oportunidat pa hasi tur nan preguntanan na e arkeólogo. Fuera di esei nos tin tambe den e eksposishonnan temporario nos tin Bernadette van der Klooster ku ta dunando un artist talk. E muchanan hóben den e eksposishon di Parha ta ei pa meet and greet the artist i tambe Arturo De Simone di e Eksposishon Diario di Biahe, Diario di Soño tambe ta presente pa duna e esnan presente un informashon, un guia den su eksposishon. Fuera di esei e bishitantenan por traha un paharito di origami di papel, anto nan ta kolg'el den e tuin, den nos hardin, pa asina krea un ambiente di pas. Pasobra e aña aki e tema ta museonan ku ta ku ta uni un mundu dividí i nos ta enfoká hopi riba komprenshon, kompashon, diálogo, interkambio i pas. I awenochi nos tin un ambiente hopi dushi, e ta trankilo, hendenan a bin tambe pa e open mic pa toka. Masha leuk mes, a bin hobennan tambe pa participa na e tayer di e origami, na e artist talk. Y ya, e ta un dia hopi ameno y nos ta contento y agradecido pa tur esnan cu a bin participa na e dia awe. Den un entrevista ku Norman Thijssen, produktor di un programa di podcast nobo titulá Mente Konsiente kaminda lo tin diferente invitado i lo kombersá riba salud mental. Segun señor Thijssen e programa lo abordá diferente tema relashoná ku maneho di strès, kuido propio i disiplina mental, komo tambe importansia di mantené un balansa den bida diario. Señor Norman Thijssen konhuntamente ku host di e programa, Alicia Boekhout, ta elaborá mas riba e programa aki. Mente Consciente ta un podcast ariba e tema di salud mental. Esaki ta un podcast cu ta bay conduci e host ta Alicia Boekhout cu ta un psicologo ariba e tereno aki. Un tema interesante na Aruba cu lamentablemente e ultimo añanan cada bes nos ta bay confrontando cu mas di aspecto di salud mental. Esaki ta un produccion di Tele Aruba unda nos ta bay tin seis episodio den e prome temporada. Ta bay tin expertonan na palabra pero tambe tin personanan cu a experiencia ariba e tereno di salud mental cu por conta nan storia. Asina ta ku un podcast presentá pa un sikólogo huntu ku su guestnan, nos ta kere ku sigur nos por tin algu hopi interesante. Patrosiná pa AZV, nos ta gradisí tantu AZV i Telearuba pa esaki. Ami ta Alicia Boekhout, mi ta un sikólogo spesialisá den organisashon i mi ta bai ta boso host tambe di e podcast nobo ku yama Mente Konsiente. Mente Konsiente ta un podcast ku ta bai enfoká full riba salud mental, espesialmente na Aruba. Mirando ku esaki ta un tabú ainda, pero e ta un problema ku nos mester pak an konstantemente i hopi rápido. Dus den e episodenan di Mente Konsiente nos ta bai papia di trastornonan mental, kon pa yuda bo mes, pa asina abo tambe por yega na buska ayudo si ta nesesario. Mi ke invita abo pa wak nos podcast Mente Konsiente akinan mes na Tele Aruba. Nos lo ta riba tur social media i si abo tin pregunta òf si abo Kier nos papia di un tópiko spesífiko, bo por kontakt mi persona òf bo por kontakt Tele Aruba via direct message. Ya ki rato Aruba bira sentro di akshon pa un kompetensia internashonal di taekwondo ku atleta i rèfri di diferente pais. I den internashonal dieskuater persona ta den aislamiento na Spaña despues di un brote di hantavirus riba un boto. Wipes and cleanser can irritate your sensitive skin. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water all-in-one. Gently cleanse, remove makeup without harsh rubbing. Soothe and hydrate. From the number one micellar brand in America, by Garnier. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Ta bai clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tantu di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba, tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan ta e símbolo ku Papa Dios kèr pa e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y durante fin di siman tras di lomba, Aruba a bira escenario pa cu e competencia di Taekwondo, unda atletanan di diferente categoria a demostra nan talento y disciplina riba mat. Pa duna mas nivel y profesionalismo na e evento, a conta cu presencia di referee internacionalnan cu e amplio experiencia den e deporte. Nos di Telenoticia a hiba un entrevista cu Felipe Saula de Moraes, kende ta un referee internacional. Durante su entrevista su persona a papia tocante e cambionan cu e deporte di taekwondo a experimenta recientemente, manera cu e reglanan y evaluacion ta sigui evolucionando pa mantene e competencianan mas husto y moderno. Estamos en todavía alcanzando un proceso olímpico y modificando las reglas rumbo a las Olimpiadas de 2028 en Los Ángeles y los cambios que últimamente en los últimos tiempos hacemos es que para la modalidad se queda más fluida, para que los peleadores no sufran con ninguna interrupción y solo se ha marcado lo que sea el de la verdad o el necesario. El Comité Olímpico Internacional se mira para toda la modalidad y siempre hay algo que mejorar. No, nosotros como modalidad no podemos quedarse despacio, tenemos siempre que acercarse el más do que el Comité Olímpico Internacional se piensa como la modalidad olímpica. Nosotros cambiamos con doble puntos en peto, así como era antes, pero ahora con doble punto en la cabeza, en cabezal, nosotros hacemos como 6 puntos y esto existe un cambio que nosotros hacemos por gap point, por acercarse solo 2 patadas y hacer la ronda no es bueno. Entonces, en un otro punto que aumentamos el gap point por esto. Ya empezamos con doble puntos al empiezo de 2026 y ahora en el próximo cambio nosotros vamos a arreglar como tarjetas verdes, doble campeón para los últimos 10 segundos para que los peleadores no lo combatan en compasividad. Y a todo momento, con todos los cambios, nosotros árbitros tenemos que hacer las diferencias, comprender las reglas, comprender las diferencias de taekwondo able body para el taekwondo, para el punce reconocido, punce freestyle, punce para punce. Entonces, a todo momento nosotros necesitamos mucha atención a los cambios de regla y entrenar para estudiar, para aplicarlos sin problemas. Siempre, siempre un gusto trabajar con los maestros de Aruba, que acompañan a nosotros por muchas competencias, por muchos años. Entonces siempre, siempre, siempre un placer estar con todo el pueblo de Aruba y con todos los jefes de Aruba. Y den un segmento internacional na Spaña tin actualmente 14 persona aisla pa motibo cu nan tawata a bordo di bote na, di boto na unda tawata tin brote di hantavirus. Pero autoridadnan a informa cu e personanan cu a sali positivo pa e virus ta birando miho y tin menos sintomanan. Ademas, venezolanonan ta disgusta contra gobierno pa e morto di Carmen Teresa Navas, cu a bira e cara di tur e mamanan di Venezuela cu ta lucha pa libertad di e prisoneronan politico. Y Ancelotti a comparti e lista di konvokatoria pa Mundial 2026 di Brasil. Fabiola Angela Hernandez tin siguiente detayenan. El único español contagiado con antivirus evoluciona favorablemente y casi ya no tiene síntomas. Sigue aislado en una de esas unidades de alto aislamiento y tratamiento del Hospital Militar Gómez Ulla. A los otros tres españoles se les va a repetir a lo largo del día de hoy la PCR y si diera negativo podrían salir de sus habitaciones a las zonas comunes con precaución o recibir visitas de sus familiares. Unas visitas que ya pueden recibir desde hoy las otras dos mujeres ingresadas en Barcelona y Alicante. Esas mujeres compartieron vuelo con una de las fallecidas por antivirus. Indignados, así amanecieron los venezolanos tras la muerte este domingo por la noche de Carmen Teresa Navas, quien se convirtió en el rostro de las madres que luchan sin descanso por la libertad de los presos políticos. Mataron a Víctor Hugo en un centro de reclusión, en un centro de tortura, y mataron a su madre de mengua, porque esa es la verdad, y eso es lo que representa el chavismo para Venezuela, muerte y más muerte. Lo que pasó con Víctor no era lo que él merecía. Y lo que pasó con la señora Carmen, mucho menos. Carmen fue una mujer que buscó a su hijo Víctor Quero desde enero de 2025 sin que nadie le diera respuesta de su paradero. El régimen chavista lo tenía como prisionero político sin reconocer su detención. Finalmente, el 7 de mayo de este año revelaron la muerte de Víctor bajo custodia. Al momento del anuncio ya llevaba poco más de 9 meses enterrado. Este domingo, 10 días después de tan cruel desenlace, se marcha su madre sumida en un profundo dolor tras haberlo buscado por 15 meses. Así lo describió la periodista Marjorie Méndez, quien estuvo con ella hasta su muerte. Ya también lo había dicho, tenía un dolor muy inmenso y yo creo que era el dolor del alma, pues. El 9 de mayo, la señora Carmen estuvo presente en la exhumación de Víctor como parte del procedimiento para investigar el caso. Hizo reconocimiento visual y posteriormente dio cristiana sepultura a sus restos en otro cementerio, mismo lugar donde ella ahora también reposará. En medio de toda esta indignación, los estudiantes reiteraron el plazo de 10 días al régimen interino de Delcy Rodríguez para que libere a los más de 500 presos políticos que siguen tras las rejas. Desde hace muchos años, la única selección con 5 títulos mundiales ya no despierta aquella pasión del pueblo brasileño. Sin embargo, se podría decir que el país se detuvo para escuchar de la boca de Carlo Ancelotti los nombres de los 26 convocados para el Mundial. En cuanto el italiano dijo Neymar, fue un griterío nacional, muchos celebrando y muchos criticando. Neymar Junior Santos. En ese último periodo él jugó con continuidad, que mejoró su condición física. Tiene la posibilidad de jugar, de no jugar, de estar no banco. Estos fueron los convocados por Carlo Ancelotti. Porteros Alisson, Ederson y Weverton. Los laterales son Alexandro, Danilo, Douglas Santos y Wesley. Los zagueros Bremer, Gabriel Magalhães, Ibáñez, Leo Pereira y Marquinhos. Para la media cancha, Bruno Guimarães, Casemiro, Danilo Santos, Fabinho y Lucas Paquetá. En la delantera estarán Endrick, Gabriel Martinelli, Igor Thiago, Luis Enrique, Mateus Cunha, Neymar, Rafinha, Rayan y Vinicius Junior. No es la lista perfecta, estoy cierto de esto, pero no va a ganar a Copa do Mundo o equipo perfecto. A pesar de que el equipo está lejos de la perfección, el exigente pueblo brasileño solo estará satisfecho con el título. Por eso se le preguntó al seleccionador si puede prometer la 6ª estrella en la camisa. No soy un mago, podemos llegar a jugar la final. Pero es suficiente, no sé. Muy bien, pero para que la selección vuelva a ser lo que ya fue, realmente faltaron algunos nombres. Pelé, Garrincha, Rivelino, Romario, Ronaldo. Buenos tiempos que no volverán jamás. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Nos kier a corda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook, Instagram y YouTube. Y tambe por bishita nos website telearuba.aw pa mira nos ultimo noticia y programanan on demand. Y pa sugerencianan por manda un mensahe of usa e WhatsApp riba nos website. Pasa un bon anochi, te otro biaha. Bon nochi. Bon nochi televidente, bon bini un biaha mas na un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Mi nomber ta Paloma Osorio. Awe nos tin huntamente cu nos señor Roberto Gracia, quien ta director y propietario di Union Caribe. Bon bini Roberto. Muchas gracias Paloma, es un placer estar aquí esta noche. Gracias. Hoy vamos a discutir un poco lo que es los negocios, porque si entendimos bien, usted es dueño y propietario desde los 24 años de edad.